Ba·e sakgipinni neng·e dike. Nisumenggipa sakantiko ia videoni bako changsatae rimchaksoa. Ripengrang, na·simang je a·bachengo saksa nogipani talataniko knana gita man·aha. Je ge·sa bia an·tangni Facebook page-o kulenba an·tangni ku·rangrangko jakkale cover song-rangko ka·engachim ine an·ching agananiko knana gita man·aha. Na·simangna anga videoni clips-koba aro bini je kattarangko bia talatachim mirangkoba na·simangna anga mesokatgen, na·simang nikna gita man·gen. Jean bini ge·sa git cover-ko ka·anio, jean gipinrang report-ako nimina bioetaniko dakenga. Jean bina ge·sa community-ni gita bina comments okahana. Jean bini gitrang spam ong·enga aro ong·gija dakenga nimina bina report-ko man·ahana. Unigimin bia an·tangni gito saoba report ka·ako nimina bia uetaniko dakenga. Unigimin jerangan report ka·achim angni git cover-rang ka·anio. Unigimin saksa sakgipinni git ring·aniko na·simang, saksa sakgipinni content tariako na·simang report ka·pajachina nimina bia uetaniko dakenga. Unigimin somoiko re·atgija an·ching saksa nogipani uetaniko hai joljol ia video-o knae ra·angna. Hello ripengrang, anga video mingsako ra·baengani miksonganide ian ong·a. Anga an·tang an·tangni skang anga knatoa do·ni ku·rangko Star Maker-o cover ka·emingna upload ka·achim. Aro anga minit 10-rangsan ong·aenga upload ka·oni anga report man·aha, sawarangan report ka·a ma·sija, indiba notification sokamo angona, nang·ni video-de spam ong·a aro community-ko misleading ka·enga niming. Indiba ia video-ora angara darangnaba namgijako ra·bakuja, anga name ganachina, aroba ua gitora sel·tagija dongja, ian Madam Lasmonini original song-de bini ong·amo. Aroba anga darangnaba kragijaniko on·kuja, darangkoba saya dongkuja ua video-o. Ua angni git ring·gipao, indiba mainan mikbua, mainan report ka·a ma·sija, indiba anga jerangan ia kamrangko ka·engachim, mol·molna gita sika, ka·sapae sakgipinni neng·e dike content tariako ningrara jaksi ge·sasi sikdepate report ka·pajachinamo. Indiba kragija, nangdanggija dakgipakon report ka·ja. Indiba jerangan name name dakengachim, haida uarangkode mainan mikbua ma·sija, indiba haida angasa neng·gija tariengnaba donga. Angaba neng·a, dakoba angna bate neng·bate tarigiparangba donga. Uarangkoba report ka·genchim ong·ode dakpile bisonaba gimani ong·gen. Na·simangba jerangan report ka·giparangba dal·na chuna sikgenchim ong·ode, na·simangni video-rang viral ong·na sikgenchim ong·ode, mingsingna sikgenchim ong·ode, content tarimingna dingtangna struggle ka·bo, upload ka·bo, aro tangkarangko kamaibo.